Geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala limong boh seubab Allah geukirém bala lam donya nyoe. Nyang peurtama, apabila lam nanggroe nyan le ureuëng meuzina. Meunyoe ka meurajalela meuzina, maka dayah nanggroe nyoe geukutok lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon teujadi zina? Kareuna peurgaulan bebas. Ureuëng inong ngon ureuëng agam jinoe watée jak bak jalan ék honda mangayah seolah-olah ka lheueh nikah. Nyang gura that inoe ka meunan, Teungku. Di aneuëk muda lheueh bloe honda sang meunyoe hana aneuëk dara likot, aéb, Teungku. Di aneuëk dara meunyoe sang hana ék honda ngon aneuëk agam, padahai antara aneuëk inong aneuëk agam tanpa ikatan nikah, han geubi meusaho-saho. Wala taqrabu zina, bék gata putôh droe bak zina. Kiban putôh droe bak zina? Antara aneuëk inong ngon aneuëk agam tanpa ikatan nikah, nyoe han geubi toe, Teungku. Mana peugah nyoe lawét-lawét nyoe nanggroe ka canggih. Meungon. Antara aneuëk inong ngon aneuëk agam meungon. Peue pane na ngon ureuëng inong ngon ureuëng agam keucuali ka lheueh tameukawen. Wala taqrabu zina, bék gata putôh droe bak zina. Nyoe lagée contoh keujadian Bireuen 2 thon nyang teulah lalu, Teungku. Dula aneuëk, aneuëk SMP, aneuëk SMA nyang icok ipeubloe. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah. Ipeubloe, Teungku. Pakon ipeubloe? Kareuna geutanyoe hana péng, miskin. Beumacam-macam untuk keujadian lam donya nyoe. Maka apabila bak saboh-saboh nanggroe ka lahé peurzinaan di mana-mana, nyoe nanggroe nyoe keuneuk kutok lé Allah Subhanahu wa Taala. Hai, na deungoe mak ayah peue hana? Na deungoe peue hana? Maka adék-adék lôn nyang dara-dara, pakriban cara tabendung aneuëk-aneuëk tanyoe bék roh peubuet maksiet? Aneuëk tanyoe seurahkan, jok bak iéleumé agama, jok bak dayah. Uroe jak sikula, malam jak beuet. Beungoh jak sikula, leuhô jak beuet. Bék jak sikula atau hana beuet. Geupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Peureulée bahagia i donya deungon iéleumé. Na peureulée bahagia i donya deungon iéleumé. Na peureulée bahagia uroe akhirat deungon iéleumé, adék-adék lôn, aneuëk-aneuëk lôn. Peureulée bahagia donya dan akhirat juga deungon iéleumé. Deungon iéleumé tanyoe bahagia. Peue makna iéleumé? Ilien. Peue makna ilien? Tinggi. Ureuëng nyang na iéleumé agama akan tinggi deurajat di donya dan tinggi deurajat di neugri akhirat. Nyoe makna beureubahagia. Peureulée aneuëk-aneuëk tanyoe jok iéleumé agama. Aneuëk geutanyoe hana meumada ngon sikula tok. Kiban-kiban cara cit, jok bak dayah-dayah. Leubeh jinoe ka na dayah pesantren-pesantren modern. Maksud jih pesantren ka, lam pesantren na sikula, lam sikula na pesantren. Contoh lagée contoh inoe bak di Samalanga, bak Abu Budi. Mak ngon ayah nyang beureubahagia, woe masa meucuté teuh lom ayo. Maka peureulée bahagia tanyoe donya deungon iéleumé. Jok aneuëk-aneuëk tanyoe bak peundidikan agama. Deungon na iéleumé agama, aneuëk tanyoe akan bahagia, jeuet keu ulama, jeuet keu ureuëng além, dan jeuet keu bapak-bapak, jeuet keu doktor, jeuet keu noe, jeuet keu déh. Deungon na iéleumé tanyoe akan bahagia. Maka tuntutlah iéleumé. Maka geupeugah lé Nabi, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Peureulée bahagia i donya deungon iéleumé. Peureulée bahagia uroe akhirat deungon iéleumé. Peureulée bahagia donya dan akhirat juga deungon iéleumé. Makna iéleumé, ilien, tinggi. Ilmu. Aleh ilin, lam latifun, lemah lembut, mim mulkun. Deungon na iéleumé geutanyoe akan tinggi deurajat di donya dan akan tinggi tanyoe tawoe keupada Allah, deurajat di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mak ngon ayah beureubahagia. Woe bacut teuk teuk. Ah lheueh lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang peurtama watée meungandong Nabi Muhammad hana hék mak gobnyan. Nyang keudua, watée meulahirkan aneuëk gobnyan Muhammad, mak gobnyan hana meudarah meusaboh titék. Watée lahé Nabi Muhammad, Nabi Muhammad teulungkup, hana teulinteung. Watée lahé Nabi Muhammad ka lheueh khitan. Malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubena apui di samah nanggroe Persi lén banmandum. Watée lahé Nabi Muhammad, ubena patong lam Ka'bah Baitullah reubah banmandum. Malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ka'bah Baitullah dipeugah haba. Peue peugah haba lé Ka'bah Baitullah? "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Telah datang kebenaran, telah lenyaplah kebatilan. Nyan langsong Ka'bah Baitullah dipeugah haba malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh lahé Nabi Muhammad, lôn peugah singkat bacut keunan, bék tanyoe hana tapeugah kisah Nabi, keulahiran Nabi, bék meudosa teuh deungon Allah Subhanahu wa Taala. Sedangkan malam nyoe tapeugah peringatan Maulud, tapi hana tapeugah lahé Nabi bacut tek, nyoe terutang tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala dan terutang tanyoe deungon roh arwah, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak ngon ayah yang berbahagia. Aneuk lahé, geucok lé mak gobnyan, aneuk geucok lé mak gobnyan, peugah deungon singkat, geucok oleh Abdul Muttalib. Aneuk geucok lé Abdul Muttalib, geupeulingka Ka'bah Baitullah. Geupeulingka Ka'bah Baitullah, tujoh goe geupeulingka. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahil ladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani, hadzal ghulama thayyibal ardani." Nyang geukheun lé Abdul Muttalib, geupeulingka Ka'bah. Sampai geusambong dan bahkan tingkat peureulée peugah peulaén, tujoh goe geupeulingka Ka'bah oleh Abdul Muttalib. Aneuk geupeulingka Ka'bah Nabi Muhammad, geucok Nabi Muhammad, geuseurahkan lom bak mak gobnyan, yaitu Siti Aminah. Mak ngon ayah yang berbahagia. Adat istiadat ureuëng Arab, apabila lahé aneuk, peu kheueh nyang lahé nyan aneuk inong, peu kheueh nyang lahé nyan aneuk agam, teutap aneuk nyang lahé nyan hana geubi susu keudroe. Bahasa Aceh, hana geubi mom keudroe. Teutap ureuëng Aceh, ureuëng Arab teutap jok mom aneuk peupah bak gob. Nyan di ureuëng Arab. Maka trohlah sidroe ureuëng inong toe binéh glé, nyang nama gobnyan Halimatus Sa'diyah, geuseurahkan aneuk bak Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nyoe sidroe ureuëng inong binéh glé, nyang jak mita aneuk miet ban saboh nyan. Ka seupôt uroe hana meumpok aneuk miet, maka meumpoklah sidroe aneuk yatim. Geukheun lé Halimatus Sa'diyah bak lakoe gobnyan, "Hai linto lôn, jipat na aneuk yatim. Meunyoe tanyoe tacok aneuk yatim hana péng, seudangkan huköm jih tumpah." Geukheun lé linto gobnyan, "Wahai inong lôn, wahai ureuëng inong lôn, walaupun aneuk Muhammad nyan hana ayah, aneuk yatim, teutap tacok. Ma hana péng, hana péng ka geutan ni. Nyang pokok tacok sayang aneuk yatim nyan." Maka beudôh Halimatus Sa'diyah deungon singkat, geucok Muhammad, geujok mom teungku. Halimatus Sa'diyah, meunurot dalam seujarah, payudara gobnyan blah wie keusieb. Mana keusieb? Han saban lagée payudara ureuëng inong laén. Nyang na payudara gobnyan, mom gobnyan blah uneuen nyang göt, blah wie hana göt, kon hana göt, ubit bahasa Aceh. Maka watée geujok mom blah uneuen Nabi Muhammad han geutem piep, maka geupeupiep blah wie. Watée teupéh babah Nabi Muhammad deungon puténg mom ataupun payudara Halimatus Sa'diyah, langsong mak ngon ayah mom gobnyan geubi seuhat lagée ureuëng inong nyang laén. Ie mom blah wie hana, begitu geupiep lé Nabi Muhammad, langsong ie mom jiteubiet lagée ie mom ureuëng inong-inong nyang laén. Nyan salah saboh mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ngon ayah berbahagia, lôn peugah-peugah bacut inan. Ka lheueh geupiep mom nyan, geupeuék ateueh unta, geupeuék di ateueh unta. Unta Halimatus Sa'diyah hana seuhat. Sakét-sakét bacut. Nyan pijuet. Tapi begitu geupeuék Nabi Muhammad unta Halimatus Sa'diyah, langsong nyang sakét nyan puléh keulayi teungku. Ayah unta nyang pijuet teumbon, troh u nanggroe Halimatus Sa'diyah ka 6 buleuen hana ujeuen. Begitu troh Nabi Muhammad u nanggroe, u gampông Halimatus Sa'diyah, gampông Halimatus Sa'diyah nyang ka khueng mak ngon ayah ka 6 buleuen, malam nyan troh, seupôt nyan troh Nabi Muhammad, langsong geupeutreun ujeuen oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jitroh ujeuen cukôp lebat teungku. Pakon lebat? Karena ka troh rumoh Nabi Muhammad. Ma meunyoe ujeuen lagée Jakarta, nyoe Jakarta teungoh banjir teungku. Pakon banjir di Jakarta? Uroe nyan banjir di Aceh. Karena di Jakarta nyan le that ureuëng maksiet. Di Aceh cukôp le ureuëng maksiet cit. Ban saboh donya jinoe cukôp le ureuëng maksiet. Maka geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Na nyang ujeuen teungku banjir di Jakarta, meunurot lôn ngieng lam TV. Na nyang ka ngob ubông rumoh. Nyoe na 'oh balée, 'oh na teungku, daerah Gampông Melayu Jakarta, ka habéh ngob. Ngob ubông, habéh ngob banmandum teungku. Hai teumeu cok barang sapeue. Nyan bala geubri lé Allah. Pakon? Ka lôn tuan baca ayat pertama meunoe, watée lôn tuan baca pertama meunoe. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Jikalau na lah peunduduek lam nanggroe nyan, lam gampông nyan kheun Allah, jimeuiman keu lôn. Contoh gampông Paya Cut nyoe, inong dan agam, chik putéh tuha muda, bék na lé meusidroe nyang hana seumayang, seumayang mandum. Pakriban cara meuseujid nyoe, nyoe meuseujid peue meunasah? Meuseujid. Meuseujid. Oh, nyoe meuseujid. Nyoe meuseujid seumayang suboh nyoe bék malam nyoe pidato, pidato pula pingku i teungku. Peugöt pidato, 'oh seumayang suboh ka tinggai suboh. Ureuëng seumayang suboh lé padum droe lagée. Hai, Yahudi hana yo keupada ureuëng Islam. Walaupun ureuëng Islam na dinoe jumlah peunduduek dunia 7 miliar. Jumlah peunduduek donya jinoe 7 miliar. 2,4 miliar Islam. 4,6 miliar kafé. Nyang kon Islam kafé mandum. 2,4 miliar peunduduek dunia Muslim. 2,4 juta peunduduek dunia Yahudi. 400 ribée rakyat Yahudi na di Amerika. 2 juta teuk rakyat Yahudi na di pikun nanggroe Yahudi Israel. Nyan Yahudi nyan mangon ayah jih hana nanggroe lam donya. Bumoe nyoe meusitapak saboh jeungkai bumoe nyoe hana geubri lé Yahudi. Keu Yahudi lé Allah Subhanahu wa Taala, wayang direubot nanggroe Palestina. Nyang peureulée keuneuk peugah peue? 2,4 juta peunduduek Yahudi ban saboh donya, hana yo Yahudi keupada ureuëng Islam, walaupun ureuëng Islam 2,4 miliar. Oh, na seunjata Islam canggih that, hana yo Yahudi. Yahudi barô yo keupada umat Islam apabila seumayang suboh. Deungoe beugöt. Hei, ureuëng inong na deungoe peue hana? Pajan masa Yahudi yo keupada ureuëng Islam? Seumayang suboh beurjamaah lagée jijamaah seumbahyang Jumat. Meunyoe seumayang suboh beurjamaah lagée ka seumayang Jumat, barô Yahudi yo keupada ureuëng Islam. Ma meunyoe seumayang suboh mangat ayah, peuet droe, tujoh droe, nyan teungku rab-rab maté teungku imum nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Tu nyan. Teungku imum ka khekoh-khekoh batuk, teungku bileue ka khekoh batuk, ureuëng lam gampông pana udeb, nyang pat rumoh toe-toe teungku, jiazan bak seumeujid hana tateubiet seumayang suboh. Ureuëng seumayang hana kadang-kadang meusaboh bansa suboh tan teungku. Ma pajan yo kafé dan nyan? Barô kafé yo keupada ureuëng Islam apabila jamaah suboh ka diseumayang jamaah suboh, diseumayang suboh beurjamaah lagée jamaah Jumat. Meunyoe seumayang suboh ka jamaah lagée seumayang Jumat, barô ureuëng kafé yo keupada ureuëng Islam. Nyoe lôn tanyong mak-mak hai. Padum boh manja na jamaah suboh nyoe? Hai, seuôt hai. Padum boh? Seuôt. Padum boh manja na seumayang jamaah suboh inoe? Ureuëng agam, ureuëng inong hai. Hah? Ya, ureuëng agam lhée, inong lhée, oh, ka le cit. Nyoe nak, nyan bék sulet. Meunyoe sulet, al-kidzibu la ummati, ureuëng sulet kon umat lôn kheun Nabi. Lôn mak ngon ayah, tiep malam lôn dakwah. Malam-malam nyoe kureueng phit bacut dakwah keunan lôn ék darah nyoe. Tiep malam lôn dakwah mak ngon ayah nyang beubahgia. Tiep malam lôn woe, mulai di Langsa sampai trok Singkil. Meuseujid atau binéh jalan. Nyang paleng le jamaah suboh lam watée nyoe, Meuseujid Abu Beuréh di Beureunuen. Meuseujid Abu Beuréh Teungku seumayang suboh lagée Jumat. Nyang meuseujid nyoe lôn tampa khatib sithon nyang ka lheueh. Nyang meuseujid Abu Beuréh nyang keujadian tampa khatib uroe Jumat, nyan lôn poh khatib uroe Jumat. Ibeuet khutubah, ipeugah hareuem maulud, hareuem nyoe, hareuem jéh. Teungoh ibeuet khutubah, kuék kutampa teucueb khatib di mimbar. Nyan kisah nyata, ban saboh Pidie teupeue, ban saboh Aceh teupeue. Kareuna lôn seuréng that lôn tampa ureuëng. Watée glé mantong mat-mat budé jameun kutampa cit ureuëng tu, le that kupoh ureuëng. Kiban kupoh, le pasukan-pasukan iglé Teungku hana seumayang. Seumayang suboh, peugah meunoe kon, peugah meudeh kon, seumayang hai maté teupot ngon meudeh, cuk-cuk teupot Teungku. Kareuna lôn rumoh meudeh. Na keujadian di Pidie Teungku, ureuëng caci Abu Kuta Krueng. Ikeue lôn caci. Kutampa ureuëng Teungku teubiet bak idarah lam babah. Lewat moto Abu Kuta. Jih duek lam warong kupi. Lôn roh singgah inan siat. Nyang keujeuet tanyoe hana jeuet caci ulama. Lewat moto Abu Kuta ikot, "Hei, ka lewat moto toke Suman." Tinggai droe kutoh toke Suman. Kusanak sigoe teuk, "Hai, ikah hanyoe ka peugah ka lewat moto, moto toke Suman, toke Suman toh," ku ilôn. Abu Kuta geuék moto Kijang Innova ijo, warna green. Nyang ba aneuk gobnyan ku Haji Munir. Kutanyong sidroe teuk bak aneuk muda nyan, "Hai, jih hai turi lôn, soe droeneuh nyoe?" "Lôn Teungku Taleb," ku ilôn. Ban peugah Teungku Taleb putéh bibi Teungku. Kutanyong bak kah nyang moto lewat, sapoe moto nyoe? Moto toke Suman. Teungoh peugah-peugah toke Suman, lôn ilôn mantong ragu cit, kadang cit nyoe toke Suman ku ilôn. Pum geutueng Abu Kuta Teungku. Watée kungieng Abu Kuta geutreun lam moto jih, emosi lôn Teungku sang darah ipo lam utak. Meudom-dom darah ié. Kutanyong sigoe teuk, "Hai, nyang ka kheun toke Suman meunoe keu soe?" Bék salah tampa keuneuk. Itanyong nyang keu nyan toke Suman, Abu Kuta Krueng, kutampa yue Teungku. Kutampa lam warong Teungku, kugidong-gidong kupoh nan. Manyak aneuk miet cirét khieng pusat kheun keu ulama nyan. Ka reutak-reutak tanyoe, nyang reutak Abu Kuta, ié Abu Kuta tayue meutanyoe Teungku. Nyan ulama, ureuëng saleh, ureuëng keuramat. Bék reutak-reutak tanyoe tapeuphém ulama. Takheun keu ulama, ulama hana peue takheun keu ulama, ulama nyoe waréh Nabi. Maka jeuet mak ngon ayah berbahagia, lôn tuan peugah basa meunoe. Geutanyoe, akhé zaman nyoe bermacam-macam bentuk cara manusia untuk dipeureuloh agama. Maka jeuet bék tapeuphém ulama. Bék lam beuet khutubah nyoe mimbar seumijiek Teungku. Nyan uroe Jumat beuet khutubah, mimbar Jumat kon mimbar fitnah. Mimbar Jumat kon mimbar khilafiah. Mimbar Jumat bék peugah bak politik. Hana peugah politik Teungku. Maka oleh sebab nyan mak nyang berbahagia, nyoe keuh peureulée iéleumé agama. Woe bacut teuk baru lôn cabeueng ho laén. Maka troh u nanggroe Meukah, nanggroe Halifatul Saniyah, ka geubi ujeuen nyang ka 6 buleuen hana ujeuen, geubi ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala, maka subur bak gampông Halimatus Sa'diyah. Maka 2 thon sajan Halimatus Sa'diyah Nabi Muhammad geuseurahkan lom bak mak gobnyan Siti Aminah. Maka umu 2 thon sampai umu 4 thon Nabi Muhammad sajan mak gobnyan. Lôn peuhabéh sejarah Maulid lé baru lôn peugah peue laén. Mak ngon ayah berbahagia. Umu 4 thon Nabi Muhammad geutanyong bak mak gobnyan, "Hai mak lôn, pakon jeuet aneuk miet laén na ayah, lôn hana ayah?" Ma meunyoe ureueng inong nyang teumanyong Teungku putôh peurasaan. Teutap ureueng inong sukon seudeh meunyoe nyang teumanyong lé aneuk. Watée tanyong ayah, aneuk laén na ayah, aneuk lôn hana ayah. Nyoe ureueng inong seudeh that Teungku. Maka seuôt lé Halimah, lé Siti Aminah, "Wahai aneuk lôn Muhammad, gata aneuk meutuwah, ayah gata hana lé. Umu gata aneuk meutuwah lam kandongan lôn 5 buleuen, ayah gata meuninggal dunia." Maka geutanyong lé Muhammad, "Wahai mak lôn, meunyoe ayah lôn hana lé, pat kubu mak ayah lôn?" Maka geubeudôh Nabi Muhammad dan mak gobnyan Siti Aminah dan Ummul Aiman, jaklah, jak kunjong, jak ziarah kubu ayah gobnyan di negeri Abwa. Negeri Abwa meunan sekitar 16 kilo batai deungon perbatasan negeri Madinah. Tanoh Hareuem Madinah. Peugah-peugah ngon singkat. Troh keudeh geukunjong ayah gobnyan, Siti Nabi Muhammad ngon mak Siti Aminah dan Ummul Aiman. Nabi Siti Aminah pun troh keunan jatuh sakét. Alheuh kunjong ayah gobnyan, linto gobnyan ayah Nabi Muhammad, Ummul Aiman, Siti Aminah jatuh sakét dan umu 4 thon Nabi Muhammad meuninggai donya lom mak gobnyan. Siti Aminah alheuh kunjong linto geuh Nabi Muhammad deungon seureuta mak, Siti Aminah meuninggai dunia. Umu 5 buleuen Nabi Muhammad meunjadi yatim. Umu 4 thon Nabi Muhammad meunjadi piatu hana lé mak. Geucok lé Ummul Aiman, tapeugah deungon singkat, nyan peugah-peugah ho. Geupuwoe Nabi Muhammad u nanggroe Meukah. Troh u nanggroe Meukah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu geucok lé nenek gobnyan Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mangat raja nanggroe Meukah. Cukup sayang keu cucoe geuh. Maka geuasuh Nabi Muhammad leubeh sayang daripada aneuk droe Abdul Muthalib. Brat that sayang keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka 2 thon saja Abdul Muthalib, Abdul Muthalib jatuh sakét, meuninggai dunia, woe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Watée ka meuyueng-meuyueng sakét, Abdul Muthalib ka brat sakét, geuwasiet geuh bak aneuk, "Wahai aneuk lôn Abu Thalib, meunyoe lôn meuninggai dunia, Muhammad aneuk daripada Abdullah, Muhammad nyoe sudah meunjadi aneuk yatim piatu, mak hana lé, ayah hana lé. Meunyoe lôn cit meuninggai, wahai Abu Thalib, gata aneuk lôn dan gata Abu Thalib aduen daripada ayah Muhammad, asuhkan oleh gata, jaga lé gata Muhammad, angén hana teupéh. Bulai bak gata, bulai bak Muhammad, jaweueng bak gata. Na ka deungoe aneuk lôn Abu Thalib?" Na, seuôt. Maka tapeugah deungon singkat, meuninggai Abdul Muthalib, Nabi Muhammad umu 6 thon. Lôn na lôn baca dalam saboh seujarah biografi keuhidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyong lé sahabat oleh sidroe ulama, "Pakon jeuet Nabi Muhammad umu 5 buleuen meuninggai mak? Pakon jeuet Nabi Muhammad brat that cobaan umu 4 thon meuninggai, umu 5 buleuen meuninggai ayah? Pakon Nabi Muhammad umu 4 thon meuninggai mak? Pakon Nabi Muhammad umu 6 thon meuninggai nenek? Peue cobaan? Apa hikmah? Peue na meunjadi saboh hikmah?" Jeuet tacok saboh keusimpulan ileumèe peungeutahuan, beugitu rayeuk cobaan Nabi Muhammad. Watée gobnyan mantong lam kandongan kana cobaan, meuninggai ayah, 4 thon meuninggai mak, umu 6 thon meuninggai Abdul Muthalib. Mak ngon ayah, peue mantong keujadian lam donya nyoe bandum na hikmah. Hana sapeue keujadian lam donya nyoe nyang hana hikmah. Hikmah keujadian tsunami di Aceh. Na hikmah, Teungku. Kiban tsunami di Aceh, Aceh meuninggai. Lôn, syedara ulôn tuan, leubeh 100 droe, Teungku, hana meupat kubu. Syedara ulôn tuan nyang na di Lamno, Aceh Jaya. Syedara ulôn tuan nyang na di Paték, Aceh Jaya, nyang bak meukat eungkôt masén nyan. Meugah that eungkôt masén Paték jameun, Teungku. Eungkôt masén teupeuda. Syedara ulôn tuan nyang na di Meulaboh. Syedara ulôn tuan nyang na di Calang. Syedara ulôn tuan nyang na di Teunom troh Banda Aceh. Leubeh 139 droe syedara lôn meuninggai dunia dalam tsunami, meusidroe hana meurumpok, Teungku. Na hikmah. Peue hikmah tsunami? Hana keujadian lam dua bansa nyoe, ya keujadian donya nyoe hana meungandung hikmah. Keujadian tsunami na hikmah. Hikmah nyang peurtama. Kok hayeue pidato malam, ubé na pidato malam nyoe, hayeue meukisah-kisah droe lagée keuténg, Teungku. Hantom pidato droe meunoe kok, Teungku. Nyoe lillahi ta'ala peugah. Hék that pidato lagée nyoe duek pikun jamaah. Dan si ikeue. Hana meurasa tantang kata peulikot. Tantang dah keudeh, tantang mangat keudeh, Teungku. Mak ngon ayah meubagi ka jeuet lam kisah-kisah ka keuh ngon tren darah bunda meunan nyoe. Kana darah ka ék meunoe ka tren, ka kisah-kisah ka tren. Mak ngon ayah nyang berbahagia. Pih nyoe ka sehat kepada Allah. Tacok hikmah deungon sabab tsunami. Meuseungkira Allah hana geujok tsunami di Aceh, mungken antara GAM ngon TNI Polri sampoe nyoe mantong na prang. Nyan saboh hikmah. Mak ngon ayah nyang tuan peugah nyoe peue lé? Kon masalah tapeugah prang. Tiong tapeugah lôn tuan peugah bunoe, hana sapeue keujadian lam donya nyang hana meungandong hikmah. Deungon ka tsunami maté ureuëng leubeh 450 ribèe. Na nyang peugah maté ureuëng Aceh 250 ribèe. Na nyang peugah maté ureuëng Aceh 350 ribèe. Tapi maté ureuëng Aceh meungayah leubeh 450 ribèe maté ureuëng Aceh. Deungon tsunami, cok sigoe nyawöng unu. Timbul keikhlasan, timbul sayang, timbul rasa sayang antara pemerintah Republik Indonesia dengan pimpinan Gerakan Aceh Merdeka di luwa nanggroe. Watèe nyan mantong almarhum Allahummaghfir lahu Wali. Alhamdulillah uroe nyoe deungon na tsunami Aceh ka damai. Ka damai. TNI Polri barokon musoh. Uroe nyoe jieb ié saboh. Saboh pikun. Saboh warong sipat. Sapat-sapat jeuet keu ngon, jeuet keu rakan. TNI Polri göt ngon awak GAM. Awak GAM göt ngon awak TNI Polri, hana peuke-peuke lé. Itu ada hikmah. Nyoe hikmah nyoe hana icok Intizari lé ureuëng. Mak ngon ayah yang berbahagia. Peue hikmah Nabi Muhammad umu 5 buleuen gobnyan lam kandongan meuninggai ayah? Peue hikmah Nabi Muhammad umu 4 thon meuninggai mak? Peue hikmah Nabi Muhammad umu 6 thon meuninggai nenek? Na hikmah. Nyan lôn baca lam kitab biografi kehidupannya Muhammad, biografi sigohlom lahé Nabi Muhammad, lheueh lahé Nabi Muhammad, lheueh wafeuet Nabi Muhammad sampai woe kiamat. Na kitab nyan mak lôn tuan. Ma malam nyoe lôn tuan peugah haba pati-pati mantong teungku. Hana that lôn peukreueh peugah haba malam nyoe. Salah saboh, seukira Nabi Muhammad hana awai meuninggai ayah, meuninggai mak dan meuninggai nenek nyang Abdul Muthalib, ureuëng nanggroe Meukah han iteurimong Muhammad meujadi rasul. Oh, watée Nabi Muhammad ka geuangkat meujadi nabi dan rasul, ikheun lé awak nanggroe Meukah, "Peue han Muhammad jeuet keu nabi dan rasul? Abdul Muthalib nenek gobnyan cit raja Quraisy, pane geujak boh gob, pasti geuboh cucoe droe geuh." Nyan alasan awak Arab. Peue han Nabi Muhammad, peue han Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeuet keu nabi dan rasul? Nek gobnyan Abdul Muthalib raja Quraisy. Meunyoe raja Quraisy, pane geujak boh gob, pasti geuboh cucoe droe geuh. Nyang saboh. Nyang keu itudoh nyan lé awak nanggroe Meukah. Itudoh nyang keudua, peue han Muhammad jeuet keu nabi dan rasul? Mak gobnyan Aminah, Aminah Abdul Wahab, Abdul Wahab raja nanggroe Madinah. Pane geujak boh ureuëng laén Abdul Wahab jeuet keu pikun, jeuet keu nabi dan rasul, pasti geuboh cucoe droe geuh. Kareuna cucoe Muhammad aneuëk daripada Aminah, maka geuboh cucoe droe geuh, maka geupeuninggai mak ilée. Nyang geucok umu ya mak gobnyan lam kandungan 5 thon. Bék na alasan ureuëng Arab bahwa Abdullah nyoe geujak sah bak Abdul Muthalib, bak ayah droe, ayah lôn Abdul Muthalib, aneuëk lôn Muhammad wajéb boh nabi dan rasul. Beudôh lah Abdullah geujak lom bak ayah tuan keu Abdul Wahab, raja nanggroe Madinah. "Hei ayah tuan lôn, Abdul Wahab, aneuëk lôn Muhammad wajéb boh rasul, wajéb angkat meujadi nabi dan rasul." Bék na teujadi fitnah nyan. Maka Allah, umu 5 buleuen Nabi Muhammad lam kandungan, geucok umu ayah gobnyan. Umu 4 thon geucok umu mak gobnyan Aminah. Umu 6 thon geucok umu Abdul Muthalib, supaya ureuëng kalangan negeri Arab, jazirah Arab, watée Nabi Muhammad geudakwahkan Islam, tidak terjadi fitnah. Hai, ék deungoe mantong peue han ék lagée nyoe dakwah. Lôn hana jak meulagu-lagu, lôn peugah hikmah-hikmah mantong. Nyoe mak ngon ayah berbahagia. Ada hikmah mandum. Maka mak ngon ayah berbahagia, lheueh meuninggai nenek gobnyan Abdul Muthalib, Nabi Muhammad geuasuh oleh paman gobnyan Abu Thalib. Mulai umu 6 thon sampai umu 25 thon. Umu 25 thon Nabi Muhammad meunikah deungon sidroe ureuëng inong janda kaya nanggroe Meukah, nyang nama gobnyan Siti Khadijah binti Khuwailid. Wanita yang pertama yang beriman kepada Allah. Nyoe rahmat jak beuet. Nyang keujeuet droeneuh mangat bék na alasan lah ulée, keupeue aneuëk tajok bak beuet hana masa depan. Salah. Hana teungku deuk teungku. Hana ureuëng além nyang deuk. Bék na peundapat nyang tanyoe lam ulée tanyoe. Meunyoe tajak beuet hana masa depan, kon. Deungon beuet nyoe, teungku mak ngon ayah berbahagia, mendapat rahmat daripada Allah. Deungon tajak beuet mudah rezeki. Deungon tajak beuet bermacam-macam bentuk geubri keulapangan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mak ngon ayah lôn peugah deungon singkat, berarti Nabi Muhammad umu 25 thon, Siti Khadijah umu 40 thon. Menikahlah Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah binti Khuwailid, sidroe wanita kaya, janda kaya, yaitu wanita yang pertama yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lôn peubagah bacut teuk teuk, umu 40 thon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuangkat menjadi rasul. Nyang keu jeuet tanyoe jadi peumimpin, tacalon sidroe-droe peumimpin, beuna umu 40 thon. Bèk aneuk miet umu 22 thon calon droe DPR. Meuteupeue droe tan teungku. Bèk aneuk-aneuk manyak ka calon droe DPR. Aneuk-aneuk manyak ka calon droe bupati, pimpinan kon. Geutanyoe mencalonkan diri sebagai pimpinan. Beukana umu 40 thon. Pakon, nyoe ka lewat beukana umu 40 thon. Geutanyoe ka matang pikeran. Hana bagah beungèh. Hana nyoe. Dan saya watèe jeuet pimpin, na keubijakan. Óh lheueh na keubijakan, na keuarifan. Maka umu 40 thon Nabi Muhammad geuteurimong wahyu nyang peutama Iqra, umu 63 thon Nabi Muhammad meninggal dunia. Sigohlom meuninggai Nabi Muhammad watèe jaweueng sampai di keurongkongan, Nabi Muhammad geuhôi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Umat geuhôi, hana geuhôi Aisyah, hana geuhôi Fatimah, hana geuhôi Hasan dan Husein, sabe geuhôi, "Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ayah watèe jaweueng sampai di keurongkongan, Nabi Muhammad geuwasiet keu umat, "Wahai umat lôn, bèk tinggai-tinggai seumayang. Seumayang limong boh watèe bèk tinggai-tinggai. Seumayang leuhô peuet rakaat. Seumayang asa peuet rakaat. Peuet tamah peuet lapan. Fadilah seumayang leuhô peuet rakaat. Fadilah seumayang asa peuet rakaat. Geubuka lé Allah pintoe syeuruga lapan. Seumayang maghrib lhèe rakaat. Seumayang isya peuet rakaat. Lhèe tamah peuet tujoh. Fadilah seumayang maghrib lhèe rakaat. Fadilah seumayang isya peuet rakaat. Geutôb lé Allah pintoe nuraka tujoh. Seumayang suboh dua rakaat. Seumayang suboh dua rakaat. Rakaat nyang peutama untuk peuamphon desya uroe dan rakaat keudua untuk peuamphon desya malam." Maka Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang nyoe ék disegah perbuatan keji dan mungkar. Jadi tengok baik tinggai sembahyang. Usahakan sembahyang beutôi. Ayan sembahyang meunan ileumèe. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Barangkasoe dimeuamai tan ileumèe, amai gobnyan geutulak mantong tan beurlaku. Seumayang ngak beuna ileumèe. Toh nyang ikheun anggota tujoh lam seumayang, muphom? Nyoe lawét nyoe cukôp le ureueng agam-agam seumayang pakèk seuliweue panyang. Watèe pakèk seuliweue panyang leubeh-leubeh liweue li. Iduek keu ieng liweue li, yue pusat. Paih bak pincuan teungku. Watèe geusôk bajèe, bajèe paih. Hana geupakèk bajèe silet. Geupakèk bajèe geutah meunoe, bajèe karèt nyoe. Hana geuculok dalam. Watèe hana culok dalam, geuseumayang. Watèe geurukuk mak ngon ayah, siblah pincuan di luwa teubiet u luwa. Pincuan likot, hana geuculok bajèe lé luwa. Watèe geurukuk seumayang, deuh teungku nyoe, uram nyoe, uram keu ieng. Bateue seumayang kana deuh aurat. Nyang keujeuet geutanyoe watèe taseumayang tapakèk luwa adék-adék lôn, abang-abang lôn, beuna bajèe silet. Trok bajèe silet, culok lé luwa. Taikat bajèe silet, tapakèk lom keu ieng. Na bajèe luwa lagèe bajèe lôn, nyoe bajèe Arab teungku. Na bajèe biasa, peue bajèe paih, peue bajèe puntông. Watèe nyoe na tapakèk bajèe silet taculok u dalam, walaupun keu ieng luwa tanyoe jiduek yue pusat. Tapi hana deuh pusat. Meunyoe keu ieng luwa jiduek yue pusat, hana neupakèk bajèe silet, neusôk bajèe hana neuculok lé luwa, nyoe droeneuh deuh aurat watèe neurukuk seumayang, watèe neusujud seumayang. Ma meunyoe na bajèe silet neuculok lé luwa, walaupun luwa jiduek di yue pusat, neusôk bajèe hana neuculok lé luwa, watèe neurukuk seumayang hana deuh aurat. Watée hana teuingat aurat, sah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Artinya mak ngon ayah nyang lakée meu'ah beurayeuk-rayeuk that kepada ureuëng agam, nyoe ureuëng inong hana mungken toh ié teurandong. Na ureuëng inong toh ié teurandong, hana mungken. Nyoe ureuëng inong toh ié teurandong, meuteuteup apa teungku. Nyoe huköm lôn peugah kon jahé. Ureuëng agam lawét nyoe peue bak seumeujid, bak meunasah, le that teumpat toh ié jipeugah teurandong. Watée tatoh ié teurandong, leubeh-leubeh meunyoe siluweue tanyoe krab, siluweue li, luweue ija teungku. Watée tatoh ié teurandong teungku, meunyoe hana beutôi-beutôi tatoh ié, geutanyoe han sah bak tatoh ié. Ié teubiet. Watée tatoh ié hana tageureuhem. Meunyoe hana neugeureuhem watée habéh neutoh ié, nyoe ié habéh teubiet dalam keumaluan. Watée hana habéh ié teubiet dalam keumaluan, neurah ié. Watée neurah ié, mak ngon ayah, watée neusôk siluweue, teurasa geutanyoe iteubiet ié. Watée rasa teubiet ié, kareuna hana tageureuhem meunoe, mak ngon ayah, geutanyoe dalam najis. Watée dalam najis, geupeugah lé Nabi, "Umat lôn le that keunong seksa kubu." Umat lôn keunong seksa kubu, nyang peurtama na lhée boh seubab. Seubab peurtama umat lôn keunong seksa kubu, kareuna umat lôn galak that fitnah meufitnah. Nyan. Di Aceh nyoe peunyakét teungku leupah le. Hana peugah laén di Aceh. Peunyakét ureuëng Aceh paléng le peunyakét iri até teungku. Óh taeu gob kaya susah. Óh taeu gasien takheun keu gob siat rumoh kée. Bah uroe pih rumoh kée. Uroe nyoe pih rumoh lôn. Tiep uroe jak rumoh lôn nyang lakée-lakée. Nyan pih beungéh salah cit. Watée ka kaya ka beungéh gob. Hana peue. Jém, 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 ka bloe nyoe bloe jih. Ka beungéh gob kaya. Peunyakét iri até le that. Seubab-seubab keunong seksa kubu, nyang peurtama le fitnah. Nyang keudua, keunong seksa kubu kareuna le deungki. Nyang keulhée keunong seksa kubu kareuna hana gleh bak meusuci. Nyoe mak ngon ayah berbahagia. Nyang keujeuet runcik-runcik lôn, lagée nyan cit ureuëng inong. Nyoe keu meu'ah beureuek that, walaupun ka geupeugah teungku-teungku sinoe. Nyoe huköm siwoe-woe adik-adik lôn nyang inong-inong. Droeneuh nyang ka troh halangan, nyang ka keuluar kotoran, geuboh nan haid dalam agama. Sileue-leue hé 15 uroe 15 malam. Keubiasaannya haid 7 uroe 7 malam ataupun 6 uroe 6 malam. Sidit-dit haid siwoe simalam. Adék lôn, aneuk-aneuk lôn. Hai, na deungoe ureueng inong peue hana? Droeneuh seudang daan kotoran. Droeneuh bèk neuseugot ôk. Jeuet neuseugot ôk, ôk nyang neuseugot neumeusapat. Apabila droe dalam masa kuto neuh, masa beureuhiet neuseugot ôk, watèe neuseugot ôk, ôk hana neumeusapat. Ôk neutiek beurangkapat hana neuseumanoe, watèe neuseumanoe, watèe neumanoe hiet, nyoe ôk nyoe geutuntot bak uroe kiamat droe han tamong syeuruga. Peucit ôk nyang neuseugot, seugot ju, ôk nyang luroh watèe masa hiet tatumpok. Beugitu keu tamanoe neuh taseumanoe sigoe mandum. Nyang keudua, adék-adék lôn nyang inong-inong, droe teungoh kotoran bèk neukoh ukèe. Hareuem. Jeuet neukoh ukèe, tapi ukèe nyang neukoh neumeusaho, watèe neumanoe hiet, yaitu neuseumanoe. Aneuk nyan droeneuh adék-adék lôn, aneuk-aneuk lôn, ureueng inong, mak-mak lôn, watèe neumanoe kotoran, peu kheueh manoe jeunabat, peu kheueh manoe hiet, nifas dan wiladah. Nyang leubeh-leubeh aneuk-aneuk dara nyang mantong dara, droe meunyoe ka na kotoran, watèe neumanoe wajéb neuduek tinggong. Pakon lôn tuan peugah meunan? Aneuk inong watèe manoe hiet wajéb duek tinggong, wajéb memasukkan air kepada rongga-rongga yang terbuka. Meunyoe hana neuduek tinggong neumanoe seucara dong, hana neuduek tinggong, tidak memasukkan air kepada rongga-rongga yang terbuka, nyoe droeneuh hana sah manoe. Pakon hana sah manoe? Karena tidak meratakan air. Maka wajéb droeneuh adék-adék lôn nyang inong-inong, aneuk-aneuk lôn, syedara-syedara lôn, cik lôn, watèe manoe hiet, nifas dan wiladah, nyoe wajéb duek tinggong memasukkan air kepada rongga-rongga yang terbuka. Pakon? Deungon sah tamanoe, deungon sah tameusuci, sah taibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka maksud teuk lôn tuan peugah, Nabi Muhammad watèe akhé keuhidupan gobnyan, geuhôi sabe-sabe, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Watèe akhé Nabi Muhammad jawöng sampoe di keurongkongan, sabe geupeuingat, "Salat, salat, salat, salat. Hai umat lôn, bèk tinggai-tinggai seumayang limong boh watèe, kareuna inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya seumbahyang nyoe ék dicegah perbuatan keji dan mungkar. Bék tinggai-tinggai seumbahyang. Oh, lôn teungku na tinggai seumbahyang, wajéb neukasa. Wajéb kasa seumbahyang. Bék na peunapah na wajéb kasa seumbahyang. Seumbahyang nyoe raya that dosa. Maka malam nyoe tuwoe lôn ba, ka na lôn nyoe hék dari Banda Aceh. Biasa ho lôn jak pidato na lôn ba keureutah trok 1000 ôn. Lôn seudeukah, lôn galak lôn jok seudeukah. Lôn keureutah siksa-siksa tinggai seumayang. Ka na ulôn bunoe dari Banda Aceh, tuwoe lôn tuan ba bunoe. Biasa lôn kopi trok 1000 ôn, lôn bagi-bagi keu ureuëng seudeukah. Pat lôn jak pidato mandum lôn bagi. Dan le that aneuëk-aneuëk muda dan aneuëk dara, lheueh jibaca keureutah nyang lôn tulan-tuléh nyan, le that ureuëng nyang sadar jitem seumayang. Nyang hanté-hanté seumayang, nyang beu-o-beu-o seumayang, lheueh baca keureutah nyan, 85% nyang ka baca keureutah nyan jitem seumayang. Yo. Le that lôn tuan ngieng ureuëng nyang beutato-tato, aneuëk muda, pakèk tato, pacam buet sidroe buet. Lheueh baca keureutah nyan, na dua uroe ék moto jak seutôt lôn. Na dua uroe lheueh baca keureutah nyan ék Honda jak seutôt lôn. Pat Teungku Taleb, pat Teungku Taleb, le yo that lheueh baca keureutah nyan Teungku. Na dua droe aneuëk muda di Pidie Teungku jiklik. Lheueh baca keureutah lôn tuléh teuntang seksa seumayang Teungku, biasa bak uroe Jumaat na lôn bagi-bagi cit. Nyan kon peubloe cit lôn seudeukah, na geubri keumudahan rezeki lé Allah bacut. Bagi nyan Teungku laén hai bagi. Ijak bak lôn imoe musôk-musôk. Imoe musôk-musôk jih meutato Teungku. Ôk panyang, oh noe ôk. Cit aneuëk miet geng Teungku, geng hana teupeue peugah jih jahat that. Hana lôn peugah ureuëng. Abon, lôn mulai uroe nyoe demi Allah, demi Rasulullah. Lôn abon uroe nyoe jisuet silop-silop, isuet batu idong ikeue rumoh lôn Teungku. Isuet batu ngon sidroe teuk isuet silop igidong tanoh, jimeusumpah, "Demi Allah, demi Rasulullah, abon. Lôn mulai uroe nyoe mulai teubalah hana tinggai lé seumayang seumeu udeb. Ôk lôn nyang panyang uroe nyoe lôn kut. Ukée lôn nyang panyang, ukée ka lagée ukée burông lôn koh. Tato lôn lôn pluek ikheun. Lôn tobat keupada Allah." Jiklik mai mo. Yo that, malam nyoe tuwoe lôn tuan ba, kiban tapeugah Teungku. Nyan ureuëng sadar Teungku. Hana arti mak-mak lôn udeb lam donya nyoe siat tok. Bandum tanyoe akan tawoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Hana nyang tinggai di donya nyoe bandum maté. Si neuduek-neuduek teungoh-teungoh malam. Meusti tanyoe na tapeubloe sabu-sabu. Ya Allah, keupeue lôn peubloe sabu-sabu tareunung? Meunyoe lôn peubloe sabu-sabu, meunyoe gob peubloe sabu-sabu, ipiep lé aneuëk lôn. Reuloh ulée aneuëk lôn hana pakèk lé. Meunyoe gob peubloe sabu-sabu, jipiep lé keuluwarga lôn. Reuloh keuluwarga lôn, kiban peurasaan? Nyoe tabalek jih lom. Meunyoe lôn peubloe sabu-sabu, gara-gara lôn peubloe sabu-sabu, rusak aneuëk gob. Ban saboh gampông rusak aneuëk gob. Ban saboh keucamatan rusak aneuëk gob. Peue arti lôn udeb lam donya nyoe Teungku? Maka mak ngon ayah berbahagia, beuleu that keumbali keupada Allah. Brat that maté mak ngon ayah berbahagia. Watée teungoh-teungoh malam tadeungoe lam gampông su asai. Imeusu manok lam geurupoh. Teungoh-teungoh malam dimeusu asai lam geurupoh, imeusu asai. Oh, imeusu asai. Mak ngon ayah, apabila gata neudeungoe lam gampông dimeusu asai teungoh-teungoh malam, apabila gata lam gampông dimeusu dimeurangong-rangong asai teungoh malam, bék neupike dimeusu asai teungoh malam troh taun. Bék neupike lé gata dimeusu asai teungoh malam troh peunyakét manyang. Bék neupike lé gata meu-i-i manok lam geurupoh teungoh-teungoh malam ka troh lam peunyakét taun. Kon mak ngon ayah. Apabila gata neudeungoe dimeusu asai di teungoh-teungoh malam, apabila gata neudeungoe meurangong asai teungoh malam, apabila gata neudeungoe meu-i-i manok lam geurupoh di teungoh malam, keutahui olehmu, imeusu asai teungoh malam, imeusu manok teungoh malam, teungoh geudeungoe manusia geuadeueb di alam barzakh. Geudeungoe. Geudeungoe manusia teungoh geuadeueb di alam barzakh. Brat that adeueb kubu ureuëng chik lôn berbahagia. Geupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Man dakhala fi qabrihi bila amalin, kaman dakhala fil bahri bila safinatin." Barangkasoe umat lôn jitamong lam kubu hana amai, saban that umat lôn karam lam laôt hana peurahu. Tatamong lam kubu hana amai, makna i donya jikélek-kélek. Alasan nyoe, alasan jéh jeuet. Tapi begitu jawöng sampai di kerongkongan. Watée jawöng tanyoe sampai di kerongkongan geuboh nan sakaratul maut. Peue makna sakara? Mabök. Peue makna maté? Maut. Peue makna maut? Maté. Sakaratul maut makna sakara mabök. Makna maut maté, mabök meuhadapi keumatian. Kon brat bacut-bacut mak peukara maté. Nyoe geutanyoe malam nyoe, peue droeneuh mak-mak lôn, aneuk-aneuk lôn, cik lôn, ureueng agam, adék-adék lôn nyang muda-muda. Nyoe tanyoe teungoh tatunggu-tunggu keumatian. Maté nyan rahsia Allah. Peuet boh rahsia Allah nyang hana jiteupeue oleh jin dan manusia. Langkah, rezeki, pertemuan, maut. Peuet boh rahsia Allah. Maté nyoe. Mana peureulèe droeneuh bèk keunong azeub kubu. Na 10 boh golongan manusia umat Nabi Muhammad, óh watèe maté han keunong azeub kubu. Neudeungoe meugoe that. 10 boh golongan umat Nabi Muhammad óh watèe maté han keunong azeub kubu. Golongan nyang peurtama para nabi-nabi dan rasul. Nabi dan rasul óh watèe maté hana keunong azeub kubu. Golongan nyang keudua, ureueng nyang maté hana keunong azeub kubu, ureueng nyang maté syahid di jalan Allah. Lôn teuingat Teungku balèe prang Barosa Teungku. Lheueh prang Barosa peurdamaian Teungku lôn na meu-50 droe teuntra-teuntra Aceh Merdeka nyang maté keunong budé di glé Teungku. Na nyang 2 thôn lheueh peurdamaian kamoe beudôh jak kueh. Puwoe keulayi. Nyan almarhum Teungku, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Abon Abdullah, nyan pisah ngon lôn Teungku di Meulaboh. Watèe peunguman darurat militer, almarhum Abon Abdullah nyan sapat ngon lôn di Meulaboh beureutoh budé Teungku. 13 uroe, 13 malam kanoe beureutoh budé daerah Sungai Mas, Aceh Barat. Lôn ngon almarhum Abon Teungku. Alheuh nyan hana meurumpok lé ngon Abon sampoe gobnyan meuninggai dunia. Nyan Abon Abdullah nyan ureueng Malem. Golongan nyang keudua ureueng maté han keunong azeub kubu, ureueng syahid. Lôn le that ureueng GAM nyang meuninggai lam glé, 2 thôn lheueh peurdamaian jak kueh. Gue keu masa Aceh. Kueh kubu puwoe glé, puwoe lam gampông Teungku. Lôn mak ngon ayah 56 droe ureueng GAM nyang meuninggai lam glé. Nyang roh lôn tuan jak kueh kubu puwoe gampông. Ban 56 droe mak ngon ayah hana brôk jeunazah. Lagèe sot manyèt Teungku. Lagèe boh limeng, peue keu masa Aceh, boh limeng sunti. Ji manyèt Teungku. Teumasok sidroe lôn ngieng langsong ngon mata ulèe Teungku. Abuyan Bambi, eks Libya di Pidie. Meuninggai dunia gobnyan lam glé di Lala. 3 thôn meuninggai beudôh kamoe jak kueh kubu nyang puwoe gampông. Watèe beukueh kubu mak ngon ayah, yoh na brôk keunda. Kapan gobnyan hék kapan seadanya kamoe boh jak panyang lam glé. Manyèt gobnyan gèt sot lôn Teungku. Jai that lôn tuan ngieng ureueng GAM nyang meuninggai lam glé han brôk di alam barzakh. Pakon? Kana peujuangan suci. Nyoe pakriban cara yoh meuninggai lam glé han brôk di alam barzakh. Uroe nyoe adék-adék lôn, aneuk-aneuk lôn, aduen-aduen lôn, ureueng chik lôn hana lam glé, ka woe u gampông, usahakan beulagèe maté lam glé bèk brôk di alam barzakh. Kiban cara? Adék-adék lôn, aduen-aduen lôn, ureueng chik lôn, mak kapia, troh gampông tanyoe benteng nyang peurtama untuk mempertahankan agama Allah. Meunyoe ureueng GAM beurantas, bena ureueng piep ganja di Aceh, sikat mandum, teubiet iek mandum. Beudôh teuntra Aceh Merdeka GAM inoe. Dong barisan keu basmi sabu-sabu di Aceh. Meunyoe beudôh awak GAM Teungku sigoe minggu teupat urat ubena sabu-sabu di Bireuen jak lét ma mandum. Ma dinoe peunan ék beurantas sabu-sabu. Le oknum-oknum GAM nyan buet. Ipeugét ma droe nyan Teungku. Hana nanggroe, hana aman Teungku. Tapi meunyoe beutôi-beutôi Teungku, nyoe bèk peugah keu gob lé, keu droe, blang droe dan uroe nyoe. Teuntra Aceh Merdeka, Gerakan Aceh Merdeka, GAM, KPA dan PA, beutôi-beutôi tajaga Aceh. Ilôn tuan sibagai ureueng peujuang, beuet khutubah, pidato, seumeubeuet. Bagian agama jok bak kamoe-kamoe na ileumèe agama, bagian keamanan dan ketertiban, pakriban cara aneuk-aneuk Aceh tabarôh lam gampông, adék-adék lôn nyang inong-inong bèk maksiet, bèk lé na pergaulan bebas, cot ikut teubiet iek meusaboh Aceh Teungku. Hai keu jih peubuet. Lôn jamin Teungku. Rata gampông cok teuntra GAM lhèe-lhèe droe jak Saboh mungkin meupeuet trok. Beurantah lam gampông bèk na ganja. Meunyoe han ka deungoe, bak utak ma, ma aku. Han keu jeuet keu teubiet, teubiet. Meunyoe na aneuk inong nyang maksiet, sôk luweue pun, sôk luweue nyoe peubuet maksiet, peubuet laén, sigoe dua goe tapeuingat hai maté, kok ngon ujong beudé nyoe. Walaupun kok ujong beudé nyoe, ngon tukok u tapéh bak jeumoh ma nyoe. Teubiet teupat urat mandum. Hai, nyang lôn peugah nyan nyoe peukon. Hai, nyoe peukon. Kana bansa droe teuh. Lôn sabe lôn peugah nyoe. Maka kamoe uroe nyoe Teungku di Pidie, ya. Lôn gampông kon di Pidie, meukawen u Pidie. Insya Allah bacut-bacut. Di Pidie deungon-deungon teubeurantah bacut-bacut keumaksiatan Teungku. Warong-warong, reumah-reumah meuseupot babeh. Minuman-minuman ataupun nak minuman cit dan macam kejadian bupati ditarik garéh ijo Teungku. Bacut-bacut kamoe basmi keumaksiatan. Ganja, tèk bingék, sabu-sabu, meukeureuja sama. Insya Allah nyoe ka göt di Pidie Teungku. Pakon? Karena bupati tegas. Pemimpin tegas. Mak ngon ayah golongan nyang keudua, ureueng maté han keunong azeub kubu, ureueng nyang maté syahid. Ureueng syahid, lah syahid bèk takheun maté, beutat-beutat lé, beutat lé nyawöng lam badan. Hana maté ureueng syahid. Lôn paneuk kana nyoe ka poh 12. 9.30 lôn ék meunoe. Golongan nyang keulhèe ureueng maté nyang hana keunong azeub kubu, ureueng nyang maté sedang menuntut ilmu. Teungoh jak beuet, teungoh berjuang. Malam nyoe droeneuh maté deungoe dakwah bak lôn hana jak peugah uwok lôn meudato. Ilôn hana jak kheun-kheun lagu nyoe, lagu hana lôn. Deungoe, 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 jak woe deh. Hai jak peugah-peugah uwok inoe, peue dak peugah wah peugah agama nyoe. Maté sedang menuntut ilmu, sedang mengajar ilmu, ureueng nyang maté nyan han keunong azeub kubu. Golongan nyang keulhèe. Golongan nyang keupeuet ureueng maté han keunong azeub kubu, ulama-ulama. Ureueng além maté-maté han keunong azeub kubu, mak ngon ayah. Nyan Batèe Keulungku na lapan droe ulama, mak ngon ayah. Geuéh bak Batèe Keulungku. Hana peungumuman moto dari Lhokseumawe Bireuen lé Medan. Peungumuman, peungumuman. Ubena moto lén Medan woe u Banda Aceh, trôh Batèe Keulungku wajéb teugon rem, jok seudeukah bak jiteupo. Hana soe peungumuman ngon. Bak terminal Beureunuen Pidie trôh Banda Aceh. Peungumuman, peungumuman. Ubena moto pribadi, moto intercooler. Moto nyoe, moto jéh. Ubena moto nyang lén dari Banda Aceh melintasi Medan. Melalui Batèe Keulungku, trôh Batèe Keulungku teugon rem. Cok péng bacut-bacut sapo, jok seudeukah bak Batèe Keulungku. Hana soe peungumuman ngon. Tapi trôh keunan teugon rem keudroe. Krak, krak nyoe. Tron cup, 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 plung, plung. Hana budak sepi, tup, culok péng. Hanya ka ulai di Cina pih gidong, gidong rem cit ngon. Nyang Cina. Cina trôh Batèe Keulungku mata ulèe kungieng ngon. Igidong rem moto kôh leubah rukok. Isuet péng 50 ribèe bak Batèe Keulungku culok péng. Ureueng lakèe seudeukah na pih hana pré ngon na sabe. Meureutôh meuploh thôn ka meuninggai donya. Ka meureutôh thôn meuninggai donya. Ulama geuéh bak binéh jalan Teungku. Gara-gara na ulama geuéh binéh jalan. Ka meuploh boh meunasah lheueh Teungku. Hana maté ulama Teungku. Pinah teumpat. Golongan nyang keupeuet ureueng nyang maté hana keunong azeub kubu, para ulama-ulama. Golongan nyang keulimong ureueng maté han keunong azeub kubu, peumimpin nyang adé. Peumimpin nyang adé. Nyang ikheun adé kiban. Cok hak droe, jok lagèe hak. Lagèe tanyoe na meukawen lhèe droe ureueng inong. Kamoe ureueng agam ka jeuet meukawen peuet boh, jeuet lam agama. Ureueng inong jinoe han bi meukawen lakoe beungèh. Ureueng inong nyang beungèh lakoe meukawen dua lhèe peuet, sedangkan ureueng inong nyan, sedangkan agam nyan mampu nafakah lahé dan baten dan mampu berbuat adil, ureueng inong hana reda maté, lakoe meukawen dua lhèe peuet, sedangkan lakoe nyan mampu nafakah lahé dan baten dan berbuat adil, ureueng inong nyan watèe maté, maté kafé Teungku. Oh, pat peugah Teungku Taleb, lop ju lam kitab Jawakib Jawahir, neumoi 37 bak binéh. Lam kitab Jawakib Jawahir. Pakon? Kana ureuëng agam geuyue meukawen dua, lhèe, peuet. Nyan kon peurintah Nabi, peurintah Allah. Teutapi beurlaku adil. Bèk meukawen nafsu tok. Aneuk meukawen inong mita péng keudroe, sula caloe, susu leubo-leubo mita péng nangku. Nyan han geubi lé agama. Berarti meukawen beuna keuadilan. Beumampu nafakah lahé dan baten, bèk meukawen nafsu tok. Mak ngon ayah peumimpin nyang adé. Oh, watèe maté han keunong azeub kubu. Han sép watèe urah meulayeue, kana lôn mantong mumang. Meunyoe lôn peugah seujarah mak ngon ayah masa Umar bin Abdul Aziz. Sidroe raja, sidroe sahabat Nabi nyang paleng adé di donya nyoe. Lôn peugah cit bèk. Masa Khalifah Umar bin Abdul Aziz, mak ngon ayah hana manusia nyang hana teupeue. Kaméng ngon rimueng musoh. Kaméng ngon singa musoh. Rimueng nyang ingin kaméng jikab, jipoh maté, jipajoh. Singa meunyoe jingieng kaméng jipoh, jipajoh. Teutapi watèe Umar, Khalifah Umar bin Abdul Aziz meunjadi khalifah nangku, kaméng ngon rimueng imeungon dua. Watèe Khalifah Umar bin Abdul Aziz, kaméng ngon singa imeungon dua. Kaméng jiéh lam leumueng rimueng, rimueng jiéh lam leumueng kaméng. Tahe ureuëng nanggroe Meukah. Geutanyong lé ureuëng nanggroe Meukah bak rimueng, "Hai rimueng, gata ngon kaméng musoh, pakon jeuet uroe nyoe gata ka meungon dua? Hai singa, kah ngon kaméng musoh, pakon gata uroe nyoe ka meungon dua?" Iseuôt kaméng ngon rimueng dua-dua iseuôt. "Kamoe barokon musoh, uroe nyoe ka jeuet keu ngon." Gara-gara Umar bin Abdul Aziz, sidroe peumimpin paleng adé di donya. Karena keadilannya Umar bin Abdul Aziz, maka kamoe barokon meupaké uroe nyoe meungon ikheun. Lagèe nyan ku keadilannya Umar bin Abdul Aziz. Golongan nyang keulimong ureuëng maté han keunong azeub kubu, peumimpin nyang adil. Golongan nyang keunam ureuëng óh watèe maté han keunong azeub kubu, ureuëng maté keunong zalim. Nyan watèe prang baroesa le that ureuëng maté keunong zalim. Na ureuëng gampông toe ngon teuntra, keu lé awak kamoe cuak pat. Pareksa dan sapeue tan lé oknum ka tam timak gob. Maté keunong zalim, han keunong azeub kubu. Lam daurah militè baroesa na ureuëng troe ngon awak agam. Ingieng lé TNI Polri. Ibeudôh cuak ya lapor bak TNI Polri. Ipeugah po pulan jih toe that ngon awak agam. Meukiban han toe cit ureuëng saboh gampông nangku. Cit syedara ma, syedara ayah kiban han toe. Na cuak ya lapor bak TNI Polri. Hai peunan teupeu Muhammad jih toe that ngon awak agam. Toe that ngon Ibrahim, toe that ngon Sulaiman, toe that ngon Apa Kade, toe that ngon Apa Gensé. Iteupeue TNI Polri. Ibeudôh teungoh malai cok. Teungoh cok itimak maté nangku. Maté keunong zalim han keunong azeub kubu. Golongan nyang keutujoh ureuëng nyang maté han keunong azeub kubu, muazin. Muazin. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Muazin. Ureuëng nyang jeuet keu muazin, nyang ikhlas kareuna Allah, hana mita syafaat bak manusia, hana lakée gaji jeuet keu muazin, meunyoe jok seudeukah cok ju bék tulak, nyang bék lakée gaji. Nyang jok bék tulak, cok ju. Tapi bék buka syarat, ilôn barô keu jeuet kutem muazin, beuna tanoh blang dua naleh keu lôn. Nyan hana ikhlas. Golongan nyang keutujoh ureuëng maté hana keunong azeub kubu muazin. Jeuet kuh di alam barzakh, han brok di alam barzakh. Golongan nyang keulapan ureuëng maté han keunong azeub kubu. Ureuëng nyang seulalu mulazamah deungon Al-Quran. Ureuëng inong na deungoe mantong hana? Ureuëng nyang seulalu baca Al-Quran. Ureuëng nyang seulalu baca Al-Quran, óh watée maté han keunong azeub kubu. Golongan nyang keusikureueng ureuëng maté han keunong azeub kubu, ureuëng inong nyang maté seubab meulahirkan anak. Ureuëng inong maté seubab meulahirkan anak, sigohlom lewat darah nifas. Ureuëng inong nyoe watée maté han keunong azeub kubu. Golongan nyang keu-10 umat lôn nyang hana keunong azeub kubu, umat lôn nyang maté malam Jumaat maupun malam uroe Jumaat. Soe mantong umat lôn nyang maté malam Jumaat maupun uroe Jumaat, umat lôn han keunong azeub kubu dan han brok di alam barzakh, tapi nyang maté nyan ureuëng Islam. Golongan nyang keu-10 umat lôn nyang maté han keunong azeub kubu, umat lôn nyang maté malam Jumaat maupun uroe Jumaat, nyang maté nyan umat Islam. Pajan phon geukira Jumaat? Meunyoe maté lheueh asa seumayang, lheueh asa uroe Hamèh, ka kira Jumaat. Pajan masa abéh Jumaat? Lheueh asa uroe Jumaat. Soe mantong nyang maté lheueh asa uroe Hamèh, ka kira Jumaat. Soe mantong nyang maté malam Jumaat maupun uroe Jumaat, han keunong azeub kubu dan han brok di alam barzakh. Pat geupeugah hai Teungku Talib? Lam kitab Daqaiqul Akhbar, numoi 37 di dalam baréh keu-18. Di dalam peugah. 10 boh golongan manusia, óh watée maté han keunong azeub kubu dan han brok di alam barzakh. Geupeugah lam kitab Daqaiqul Akhbar, numoi bék salah lôn tuan, numoi 37, baréh keu-18 di dalam, nyan keuh 10 boh golongan manusia, óh watée maté han keunong azeub kubu. Mudah-mudahan mak ngon ayah berbahagia, talakée doa bak Allah Subhanahu Wa Taala, salah saboh daripada 10 boh golongan nyan, beurôh geutanyoe teumpat nyan, supaya tanyoe mendapat rahmat dan nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya inoe keuh pidato singkat daripada lôn tuan mak meulaén berbahagia nyoe. Paih poh 12, 2 jeuem siteungoh lôn tuan pidato. Pat na haba lôn nyang hana cocok dan hana seunonoh, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that. Sigohlom lôn tuan saleuem, mari tanyoe tabôh jaroe bacut tabaca doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karimi wal azimi sultanih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa an walidina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mak ayah dan guru dan kemah, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.